Khoroksa bwrwi bini logini borokno, haiya kheba bini bwkhani borokno bobo hai khe mana muchung, tini chwng khwnai nailaianw. Khoroksa chwla khoroksa bwrwi bai relationship o tongphuru, obo bo uansukdi je nini relationship no nwng kolok khe twlangnani. Kunu kunu phuru hwnkhe chikon chikon kokrokno belai kheno relationship no pressure o khiklai rwo. Tei o chikon chikon kokrok ulo hwnkhe belai kheno kotor wngwi thango. Aboni bagwino o kokrokno uansuknani tei bujinani belai kheno nangkugo. Ego. Tabuk hwnkhe ego ni kok. Je nini sago ego tongmano nwng, je nini relation tongmani a borokni bwskango ta khiklai di. Nwng jodino bono kubui hamjagwi tongkha hwnkhe nini sago zero ego wngna nangnai. Jodino nwng a ego no use khaikha hwnkhe joto ani bwkhani dolrokno no ang sao, nwng a borokno jeskhe phano se kwmanai, je nwng kubui hamjakmani borokno. Jephuru nwng nini ego no use khaikhe, tamo nini girlfriend wngthung, tamo nini dol wngthung, nini sak bayap jeswk phano kaham wngthung, kebo sojjo khaimaya je nini a ego no, abo wngkha belai kheno hamya. Je a ego tamo khai hinkhe, a ego naidi, chini je relationship no belai kheno hamya o tlango. Nwng a ego no twi tonikha hinkhe nini relation jeskhe phano bainai no bainai. Aboni bagwino ma sao, a ego rokno hakchal khe tonidi nwng bai. Bo hinkhe emotional support. Je nini bwkhani borokno nwng emotional o support khai manya hinkhe, ang norokno ma sao, 100% bising 100% o nwng a borok bai jeskhe phano break up wngnai. Uansukwi naidi, chini borokni sago rang puisa kwrwi phano chwng kisa kisa rang puisa ajiwi choliwi tongmano. Phiyaba nwng a khoroksa bwrwino ba khoroksa chwlano emotional support ri manya hinkhe bo nwng bai twrwk twrwk chalwi thangnai. Tabuk hinkhe time, haiya kheba jora. Nwng khoroksa borokno jotono rwi rwthwng, haiya kheba nwng bo je sanmani jotono rwi tongdi. Phiyaba bo nwng bono time riya hinkhe nini o je relation baino thangnai. Aboni bagwino nini relation o nwng nini je girlfriend haiya kheba nini boyfriend o time rwdi. Nwng bono time ri manya hinkhe bo nwng bai twrwk twrwk chalwi thangnai. Busy wngthwng nwng. Nwng jeswk phano busy wngthwng, aswk boro time kwrwi nini yago je 24 ghonta ni bisingo nwng bono kisa sa phano time ri manya. Nini life o nangwino tong hwnkhe nwng bono kisa phano time rwdi, tei nwng bono bwkha ta swbaidi time ni bagwi. Tabuk hwnkhe nwng bono trust khaimani. Nwng bono trust khai tongo haiya kheba bobo nono trust khai tongo. Bo kwbangma samungono thango. Phuru rogo phano nwng bono sok ta khaidi. Tei kaisa kubui kok wngkha obo hai. Nwng khoroksa borokno jeswk phano trust khaidi, jeswk phano time rwdi, jeswk phano nwng je nang tongmani jotono rwdi, hai phano bo nono yakar thangnai je tongkhai, jeswk phano thangnai, nwng bono kunu dino phano narwgwi manya. Boni bagwino sao, hamjagwi "I love you" hwnwi sama bai obo wngya. Abo bai simi hamjakma wngya. Bujidi, mui songphuru som nang, som riya hwnkhe mui thokya wngma hai ba mui chai maya wngma hai. Obo haino relation bo. Obo joto kwrwi hinkhe kunu dino phano relation wngwi manya. Please, obono ma sao norok jotono no. Hamjago hwnkhe bwkha rwui no hamjakdi. Kebono duka rwna bagwi ta hamjakdi.